Дмитрий Иванович Тихоновы. Ытык-мааны кырдьаҕастарбыт, үтүө үлэһит дьоннорбут, сарсыҥҥы эрэллээх ыччаттарбыт, ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыт, эһигини барыгытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан Майабыт үтүө үлэһит дьоннорун ааттарыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу түгэҥҥэ бар дьоммор баҕарыам этэ, өбүгэлэрбит курдук киэҥ көҕүстээх буолуоҕуҥ, ырааҕы ыраҥалаан толкуйдуоҕуҥ, сарсыҥҥыга эрэллээх, олоххо дьулуурдаах буолуоҕуҥ. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ил-эйэ, бигэ турук олохсуйдун. Чөл, бигэ турук, хас ыал ахсын баар буоллун. Маны этэн туран барыгытыгар дьолу, соргуну, тапталлаах улууспут салгын сайтарын туһугар Инникибитин бары бииргэ түстүөҕүҥ. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан күндү доҕоттор! Мэҥэ Хаҥалас үтүө үлэһит дьонугар уруй! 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 Убаастабыллаах Николай Прокопьевич!